Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa kyumwa wa matukũ 6 mwei wa 10 mwakanĩ wa 2024. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩtya President Ruto, ayumbe na ene nthĩ ũekeo. Ruto na mũnini wake kũkũlw'a methĩwe na ũneenany'a mbee wa kula sya kũmwĩnũkya Gachagua kũkũnwa wa kelĩ ũkĩte. Ene nthĩ amwe kwasya kana ethĩwa Gachagua nũkũng'uthũlwa, o nake President Ruto aĩle kũng'uthũlwa, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mwĩĩtu wa ũkũũ mũnini kũũmĩw'a na kũvukw'a kĩsionĩ kya Katetanĩ, Masakũ. Vilingi wa Maũvoo. Woni waku nĩtwĩkwosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ũla ũkwoneka ena ĩvinda yũmũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩweetya ũekeo mbee wa ĩkomano ũthaithinĩ ũmwe nyũmbanĩ ya ũthaithi kana National Prayer Altar mbee wa mũthenya wa kula sya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ, na vala amemba ma mbunge nene makethĩwa maisakũa avetwe kana aendeesye ũtongoi wake. Nĩwakũlya President Ruto ayumbe ala maneekĩie saii ya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ vamwe na Akenya mamũekee kwa mavĩtyo ala ũkũkonanw'a namo. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũneena kavindanĩ kala wathaithĩa kanisanĩ wa National Prayer Altar mũsyĩnĩ wa Nairobi, mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ũla wĩkũmbĩlĩtwe nĩ vyũvi ya kĩũteti, vala mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ũthakĩtwe mbungenĩ ya katĩ, nĩwakũlya kwa wĩnyivyo mwingĩ mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, William Ruto, avikie na kũmũekea wethĩa nĩwĩthĩwa amũvĩtĩsye kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Probably, in one way or another, we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. Gachagua, na ũla waneena ũsũĩtwe nĩ naĩ yingĩ, nĩwetie ũekeo kuma kwĩ ayumbe na ala aingĩ moo me mũsitalĩnĩ wa mbee kũmwĩnũkya. Members of Parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me. Wĩ wa kyumwa wa kwĩtya ũekeo, vala ĩngĩ Gachagua wetya ũekeo ĩtina wa kwĩthĩwa anawetaa kana serikali ya Mũsumbĩ William Ruto ta yaĩ nĩyenda wende shareholders. Oweta kĩĩ kyaĩ nzĩa ĩmwe ya kũmatũngĩa mũvea ala mamakwatie mbau nyuvaninĩ mũvĩtu wa 2022. Brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him. And probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We did not mean bad. We were simply appreciating the people who voted for us. And if you feel that we rubbed you the wrong way, please find it in your heart to forgive me. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ yĩngĩ nĩwetie ũekeo kwĩ mũsyĩ wake na mũno mwandu wake Pastor Dorcas Rigathi o ũndũ ũmwe na syana syake kwa kwĩthwa mũsyĩ woo wĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũteti mwingĩ. Gachagua nũkũweta ta wĩna mũĩkĩĩo kana mawĩsĩlo aa ta meũvikĩĩa na ũthela. Nĩwamenda ene nthĩ maendee na ũlũlũmĩĩlya mũuo na ngwatanĩo ũndũ ũmwe na wendo, o na wethwa nũkũng'uthũlwa ũtongoinĩ kana nũkũendeea na kũmathũkũma ene nthĩ ta we mũnini wa president, kĩngĩ olũlũmĩĩlye kana e na mũĩkĩĩo kana Mwĩai nũkũmwĩw'ĩa tei. Will see us through. I have no doubt. Nĩ kavindanĩ kaa vala waweta Kenya ta nthĩ ĩatĩĩaa mĩao, othingĩlĩla ve na vata wa mũvĩa wa koti kũũngama katĩ na ũkweli, no kenda wĩthe mĩao ya katiba ka nthĩ ĩĩ nĩyatĩĩwa. Gachagua eatĩanĩte na mwandu wake Pastor Dorcas Rigathi na ũla wosa ĩvuso ya kũmataa athaithi oweta kana kĩthembeo nĩkĩũneenea mũnini ũũ wa mũsumbĩ. Amwe ma makosa ala Gachagua ũkũwetwa ta wĩkĩte nĩ kenda kũvetangwa ũtongoinĩ nĩ vamwe na kwĩthwa e na malĩ ya kĩtai nthĩnĩ wa myaka 2 kuma elĩ aa malika ũtongoinĩ, kũlea kũmũnenga mũsumbĩ ndaĩa, kwĩthwa atengete ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ, vala yu namo ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya wosania wa maoni ĩũlũ wa mũtalatala ũũ, na ũla ũnathakiswe mbungenĩ nĩ mũyumbe wa Kibwezi West Mwangi Mutuse, manawetie kana elĩ aa, ũla nĩ Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, ta maĩle ũvetangwa ivĩlanĩ na ũsakũanĩ kũtwaĩsw'a yĩngĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, Honorable Jessica Mbalu, nĩwakũlya President William Ruto aumĩlye wandanĩ kĩtumi kya kwĩthĩwa na ngusanĩsyo katĩkatĩ wake na mũnini wa mũsumbĩ. Aineena Kambu Makueni kyathĩnĩ kya kũthingĩlĩĩla kwĩ ene nthĩ kũvetangwa kwa mũtalatala wa kumya Gachagua na ũla ũnatwaĩtwe mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩ mũyumbe Mwengi Mutuse, Mbalu nĩwasya kana kũendeew'a kwa kaũ nthĩnĩ wa kyama kĩla kĩsumbĩkĩte Kenya nĩ kwananga maendeeo ma nthĩ. Kũngĩ nake Archbishop wa kanisa wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩwasya kũng'uthũlwa kwa Gachagua ti w'o ũsũngĩo, ĩndĩ ena Ruto nĩmaĩlĩte kũneenany'a na kwaĩlya ũtongoi. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Mr. Speaker, a total of 291 members of this National Assembly have graciously appended their signatures in support of this motion. Aineenea mũswada ũla ũnathakiw'e mbungenĩ nĩ mũyumbe mũtũi wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, mũyumbe ũũ wa Kibwezi East Jessica Mbalu nĩwaweta President William Ruto ndaĩle kwĩtha akilĩte kavindanĩ kaa mũnini wake ũendee na mawĩsĩlo aa momũ. Aimwenda kwĩyumĩla kũvithũa kĩla kĩendee kũya ngwatanĩo ĩla yĩ mwakanĩ wake wa kũtongosya nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ methĩĩtwe maimĩtũla mũtĩ kwa ũthũkũmi wayo wĩna kĩkono. Na so sisi tunasema hii vita yao, hii vita tunataka kuiangalia sana, sababu hata watu huku kwetu hawaelewi ni nini wanakosania. So it is also important labda the president comes out waseme ni nini wanakosa. Though hii si kazi ya president, hii ni motion, iko motion katika bunge. Sisi mko mnajua, personally mimi sikuweka sahihi kwa hii motion, kwa sababu ni vizuri kujua what it is that hii wanakosana, na till we go through you can be able to make a decision. Sasa tumeendea kwa wale watu wametuandika, tumesikiza. Of course it is a process by the parliament, but mie kama oversight, kama mbunge wao, nimetembea tembea kusikiza. Wakatano na wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ, mbunge ya katĩ nĩnatwaisye syĩkalo sya kwĩthukĩĩsya maoni ma ene nthĩ kũkonya mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ Gachagua ũla wathakiw'e mbungenĩ wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ. Katĩ wa maũndũ ala ũkũkonany'a namo nĩ kũtũmĩa ovisi wake kwĩthũsya aitũmĩa malĩ ya mwene nthĩ, kũvuĩa ndeto sya kũany'a nthĩ ya Kenya kwĩanana na isio ila maumĩte, na ĩngĩ kũtũmĩa vinya kũsukuma mawendi make kũla kwĩ athũkũmi ma silikalĩ. Vaa Jessica aiweta ngusanĩsyo ii siendee na ũkũsĩĩwa nĩ syũsi ene nthĩ kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte kuma kũla kwĩ silikalĩ. Watu wanajua walichaguana, walituchagua sisi, all the six seats. Na what they are looking for, I can tell, ni maendeleo, wanataka maendeleo. They may not understand sana nini iko ndani. Aineena kavindanĩ kau, Archbishop wa kanisa wa Anglican Church of Kenya Jackson Ole Sapit nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kaũntĩnĩ ya Embu, nĩwenda President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kũnenga mwanya ũneenany'a wa kũmina ngusanĩsyo ii me nasyo. Aiweta kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua kũi na vaita wowote kwa mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ũla ũkwenda maendeeo. Njia ya impeachment, iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana, kwa sababu tunaona inaanza kushika kasi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika nchi hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubanduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Hii motion ya impeachment iachwe, iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele, kwamba rais akae na naibu wake na waseme kile ambayo inatofautisha, maana wakiwa viongozi katika nchi hii, njia mwafaka ambayo wataonyesha Wakenya ni kwamba tunaweza keti chini kusuluhisha shida zetu. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ĩtina wa matĩsya ma ĩvinda ma kũmũng'uthũla mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩanĩĩa wakelĩ mũvĩtu na mbunge kũtw'a sila no kana ene nthĩ makonw'e, maũsũngĩo mokie na mũuto mũnene kwa ayumbe na President William Ruto. Ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ nĩũkwata mbau wendekethyo wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ Gachagua, ateo kwa wasya mũkalĩku ene nthĩ aingĩ nĩmamanengie ayumbe moo ĩsomo kana kũmwĩnũkya Gachagua kwa oyu ti vata mũnene, ateo ve na maũndũ maito ala ene nthĩ meenda ayumbe matethye. Ũtũmani ũla o ĩngĩ welekelilw'e kwĩ President William Ruto kana ethĩwa mũnini wake no enũkie, o nake tiwe waĩlĩte kũtiwa kĩvĩlanĩ. Mũsukumonĩ mweũ wa kufa dereva, kufa makanga, Benjamin Mwaka, livotinĩ ĩkumbĩ ya siasa. Ĩtina wa matĩsya na mĩkinyangano ya kavinda katĩ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, yu mũtalatala wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ nĩwĩsie kũvikwa mbungenĩ ũtw'ĩkĩtwe nĩ saii 291 sya ayumbe kwĩ wakelĩ, vala ĩyoki ĩĩ ya kũmwĩkya nza Gachagua yilĩlĩtwe kotinĩ ya mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua wokili Mwengi Mutuse. I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion. Kwĩanana na Mutuse nĩ kana Gachagua e kĩkũnĩonĩ na no nginya avetangwe kĩvĩlanĩ ungu wa makoani 11 ala ũkũweta mena ũito kũkony'a maũvalũku kĩ-ũtongoi, ũlũsani na ũthũkũmi ovisinĩ wake. The person of the Deputy President has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Na mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ, vamwe na wikendi, mbunge nĩtwaĩĩsye ĩseso ĩthanthau ya kũkony'a ene nthĩ walany'onĩ ũũ na kwĩthukĩĩsya mawoni moo ĩũlũ wa kũmwĩnũkya Gachagua. Vaa Ilovi, kĩsũanĩ, kĩĩmanĩ, nginya Ũkamba na isio ingĩ sya nthĩ, ĩseso yĩĩ ya wosany'o wa mawoni yĩsie kũvĩndũka mũno na yatw'ĩka kĩthimi kya ũtongoi wa President William Ruto kwa vamwe na mũnini wake. Ene nthĩ aingĩ maileana na ĩtambya yĩĩ ya ayumbe. Kiongozi anayeongea mambo ya shareholding na kugawanya Kenya, huyo ni mtu wa fikira za 1960s, 1950s, miaka ambayo imepita ya jambo la fulani. President alisema 2022, kila mwaka nitakuwa na create 4 million jobs. Hii mwaka ile kazi amekutupea ni ya kutoa Gachagua, ni ya kuja kujaza makaratasi hapo tutoe Gachagua. That's not the job that we want. Aambiwe hivyo. To our elected leaders and most of members of parliament, nendo makũlya methukĩĩsye ground, methukĩĩsye mwene nthĩ, kwa sababu ĩla mendie mbunge nĩtũkwona mena a lot of pressure kũsembea issue ya kuimpeach Gachagua when we have more other pressing issues. Ta ene nthĩ ma Kitui County, twĩ tayari kwenda nja Gachagua. Gachagua nĩwe metho maitũ, na e vau twĩ na ũkũmũ wa kũmanya what is happening, what is under the bed. Yes. Gachagua ndeĩnũka, na ethwa nũkwĩnũka nũndũ wa political influence, maende. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja atunyanyase, walikuja pamoja. Kufa dereva. Na ũũ nĩw'o wathi mweũ ũla wĩyumĩlilye ũkwatĩtwe mbau nĩ ene nthĩ kuma ikono syonthe sya nthĩ. Ene nthĩ meweta silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩteĩkĩa maananĩ mathĩna moo, na mũno mũno sektanĩ sya vata ta ũiiti, kĩsomo, vamwe na ũlũsani, ta kĩlingisi kĩĩ kĩendee kya Adani, Na yu meweta vai ũndũ Gachagua einũka e weka, vatonyeka o nake President William Ruto enũke. Etha MPs na andũ masakũiwe ma represent mwene nthĩ, nĩmethukĩĩsye mwene nthĩ kĩla ũkwĩĩa. Employment, university funding, hii model wameleta mpya, unemployment, these abductions. I have not seen our MPs taking mswada kwa mbunge, wanasema, "We have so many abductions. Let's talk about abductions." Hao watu tuliwachagua wawili, Ruto na Gachagua. Kura yetu tumepiga kura moja. Na kama Gachagua amekuwa mtu mbaya, pia Ruto naye ni mtu mbaya. Kwa hivyo sauti ya mwananchi wa Kibwezi East na sauti ya mwananchi wa Kenya ni kusema kama Gachagua anaenda, waende pamoja na Ruto. Gachagua kama anaenda, Ruto aende. Na hii jambo, sisi ndio tulichagua Gachagua. Sisi ndio tulipiga kura. Hii mambo ya ma MP, kwenda hivi, kwenda hivi, hiyo hatutaki. Na hatutaki maneno ingine, hatutaki kusikia mwizi akiambia mwingine ndio mwizi zaidi. Tunajua ni watu wabaya wao wawili. Surely, andũ maitũ nenda ũmũkũlya atĩĩ, katika sukulu ya secondary kana ya primary, ye mo perform nesa, ũlũngasya principal kana ũlũngasya deputy? Ũlũngasya principal kana ũmalũnge me kyaũ? Me monthe. Kũu katika maũndũ ma Gachagua twasya kana wote lazima wafanye nini? Waende. Ũnyuvi wa wokili Mwengi Mutuse tawe ndeleva wa mũtalatala ũũ mbungenĩ ũkĩlĩtye muutĩa kauta kuma kwa ateti kyamanĩ kya Wiper. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui na ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa ndongoi ya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, Seneta Enock Wambua, nũthingĩlĩĩile ndũũ ya Ũkamba na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ yĩsa kũvalanĩka, ona President William Ruto atata kũtũmĩa nzĩa yĩva ta kũtũmĩa ateti kuma Ũkamba kũvaka ndaka ũnyanya ũno. That is really a stretch of imagination. Ati kũlika Mutuse, ati ũkũneenea mbaĩ ya Mũkamba. I'm not sure, na nathi ngũmũnenga ndaĩa, I'm not even sure actually whether Mutuse speaks for the people of Kibwezi West. Least of all, I'm not sure kana Mutuse we mwene nĩ kwĩneenea. I think he can only say things that he's told to say. Mutuse is his own enemy. I mean, kũno kũla kwĩtawa kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ. Mutuse atũmĩkie naĩ, Mheshimiwa Mutuse atũmĩkie naĩ. Na yu metho onthe meithũa masyaĩĩsye kana President William Ruto nũkwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ ĩtwaiwe ya wosany'o wa mawoni, atavye mbunge yĩũngamĩe mũtalatala ũũ kana etĩkĩle kũmũekea mũnini wake na aimantha ũnyanya mweũ na mũnini ũũ wake Rigathi Gachagua. Ĩvindanĩ yĩĩ o nake vena ũneenany'a wa kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ. Seneta wa Makueni Dan Maanzo nũtwaĩte Senate mũtalatala wa kũneenanĩsya mĩtuo mĩthũku ya President William Ruto kuma alika kĩvĩlanĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Nĩneekia censure motion ya President William Ruto nũndũ wa mũno mũno abductions ila siendee, kũtewa kwa airport na vile vile SHA na SHIF ila sietetwe kũla kwĩ andũ vataatĩĩwe katiba ka Kenya. Na vai nzĩa ĩngĩ ũtonya ũneenea kĩu atewetete motion kũlingana na order 101, subsection 1 ya Senate standing orders. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livotinĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa twamba kũngamĩlya o vau, ĩndĩ syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kũthingĩlĩĩla maũvoo mbeange kũkonia livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, kanisa yĩ ngwatanĩo na silikalĩ nĩsyakũlw'a syĩthĩwe na ũmbano wĩ mwanya na wa mĩtũkĩ wa kũmina wia wa kĩũteti vaa Kenya. Mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi nĩwasya kana kwa oyu, Kenya nĩkũsĩĩte vyũ vya kĩũteti na yĩla yĩetete mũvũvũano na mũaanĩko katĩkatĩ wa ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa St Patrick Catholic Church kũũya Mavoko, Mwangangi nĩwasya kĩĩ kana nĩkyalũlĩte Kenya ĩkethĩwa mbyũ kĩũteti na kũtuma ũũmwe wa Kenya wĩthĩwa wĩ mũisyonĩ, aikũlya kanisa ũlikĩlĩĩle na kwĩtana nthĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kanisanĩ wa St Patrick Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Vaa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, na ũla evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũtũnga mũvea, nĩwaelesya kana ĩtambya ya kwenda kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ndetaĩlĩte. Ndaweta kana Kwa oyu, nthĩ yĩendee na ũkũnĩka mũno kĩ-ũkwati, na vaĩlĩte ĩthĩwa ngusanĩsyo sya kĩ-ũteti, nũndũ siendee na ũtũnga nthĩ ĩtina na kũvuĩa waanĩko katĩ wa ene nthĩ. Vau ndakũlya ĩkanisa na ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya kĩ-ndĩni kũlikĩla katĩ na kũmantha nzĩa sya kũete wĩw'ano katĩ wa mũsumbĩ na mũnini wake, nĩ kenda nthĩ ĩtonye kũendeea ũndũ vaĩlĩte na ũkwati kũũngama. The way to go is dialogue, and where it has reached, because we are seeing division from across the country, maybe I propose to the top clergy in the country, we have the groupings of the, like, NCCK, we have a Conference of Catholic Bishop, and the other groupings to come in and maybe mediate with a view to restoring peace in this country. Because we want peace for the country to grow. We want peace to ensure we move forward. So the only trusted person remaining now from where we are is that of the church and the religious organization in this country. So I'm calling upon them to play a big role in uniting this country. Ũndũ wĩ ovo nĩwatũla mũtĩ amemba ma mbunge ala masakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper, na weteta manaendie kĩvathũkany'o na mawendekethyo ma kyama. Ndakũlya ethĩwa nĩvatonyeka mosewe matambya ala maĩlĩte nĩ kyama kyu kya Wiper nũndũ wa kũthi ũvathũkany'o na mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla mbeenĩ wendekethetye amemba ma mbunge onthe maleane na mũtalatala ũsu wa kũmũveta Rigathi Gachagua kĩvĩlanĩ. It is unfortunate we are seeing Kenyans reject what was passed in the National Assembly. I think it is very unfair for our elected leaders to go against the wishes of Kenyans, because what we are seeing, people are not joining these public participations. People are being party. We took a position, and the position was we were not supposed to support the impeachment of the Deputy President of the Republic of Kenya. I've seen some people who went ahead and appended their signature, and they are talking everywhere in the public, claiming to support that impeachment. I think we need to respect our party structure. And I want to call upon the leadership of this region of Ukambani and the Lower Eastern and Eastern at large. So those who voted, those who appended their signatures, I will not mince my words. I will call upon the electorate to deal with them when that time comes. Those who hold the parliamentary position, courtesy of our party, courtesy of the people who voted in these leaders, I think the party should take a decision to withdraw those positions from them and give to the loyal members so that we can move forward. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Saint Patrick Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Jairus Wambua aĩtye kana vai vata wa DP kwĩtya ũekeo enũke Ruto atonyie nthĩ ti yake, nũndũ we ndaaĩnũkw'a nĩ Uhuru na nĩwe waĩ na mathĩna. Jacob Jaco aĩtye mũnini wa mũsumbĩ nde na thĩna, thĩna wĩ ngalĩkonĩ ya mũsumbĩ. He wants DP to be impeached so that he can mislead the country. Martin Mwania aĩtye Mũtuse mbee nĩ wa kwĩnũka, nĩwe ũnaminanie na Masakũ, ona kava ũ Gachagua. Na ĩndĩ nĩ mawoni ma asyaĩĩsya me kĩvathũkany'o, na nĩtwatũnga mũvea. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta House waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Kavindanĩ kaa mbunge nene yeteeletwe kũneenanĩsya na kũkũna kula ya ũkwata mbau kana kũvalũkya mũtalatala wa kũmũvetanga mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũtongoinĩ kyumwanĩ twathi mũthenyanĩ wa wakelĩ. Atavany'a ma ũvoo mũseo kuma Kitui matongoew'e nĩ Jacob Kyalo wa kanisa wa Maximum Miracle Kitui na mũnyanyae Jones Mutinda wa Baptist of Kenya wĩkilĩlye nĩmamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto kwosa ĩtambya na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũnini wake kũkonĩa maũndũ ala mamwĩvũĩlĩte na kwĩthĩwa na mũuo wa vamwe na mũnini wake mbee wa ayumbe kũkũna kula. Aa maineena na Mũtongoi TV nĩmamwenda nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtila ũneeni wake mwingĩ na kũnenga ndaĩa mũnene wake vamwe na ovisi wake nĩ kana kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Atavany'a ma ũvoo mũseo matongoew'e nĩ Jacob Kyalo wa Maximum Miracle Center Kalundu va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmenda Mũsumbĩ William Ruto aneene na mũnini wake Rigathi Gachagua na kũmanza mũuo wa ngwatanĩo ũthũkũmi kwondũ wa kwaĩlya ũthũkũmi na kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Vala maweta vena vata wa ũneenany'a ũsu kũtwaĩsw'a kwa mĩtũkĩ mbee wa ambunge kũneenanĩsya mũtalatala wa kũveta mũnini wa mũsumbĩ kuma kĩvĩlanĩ kyumwa twathi. Nĩtũkwona maũndũ ũndũ ũla maendete katika serikali ya Ruto na Gachagua na divide ĩla yĩvo, kana kũthaĩkana kũla kwĩkw'o, kĩla mũndũ eneena ũndũ ũla ũkũwa akyendaa. Lakini nĩndonya kũneena nasye andũ ano keka nĩmatonya kwĩtana kwondũ wa ũneenany'a woo me elĩ, tondũ ũla maĩsene me elĩ, manekalile myaka 2 mesene me elĩ, me na ũmwe, maketana, makaneena, nĩ kana mamina differences ino. Aa nĩmamwenda nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ole ũneeni ũvĩtũkĩte vamwe na kũnenge ndaĩa ovisi wa mũsumbĩ no kana mathũkũme me mwamba. Kĩnyume na serikali, e nthĩnĩ wa serikali ĩsu, na amanza ũsũngĩo ũla ũtonya kwĩthĩwa na ũla ũtonya ũtumwa serikali yĩendeea na mbee katika ũndũ ũno. Nũndũ syĩndũ ila syonthe Gachagua ũneenete nĩsitumisye o na andũ amwe maikũlya mokũlyo, nũndũ ndwamba kũ abuse mbosi waku katika public, na nĩwe ũkwandĩkĩte. Ndwamba kũneenea mbosi waku naĩ katĩkatĩ wa andũ, kĩla vandũ vonthe ũkĩsa kwĩthwa meetings ila wĩ nasyo, road shows syaku ila wĩ nasyo, Wĩneena kĩnyume na president, wĩneena kĩnyume na serikali ĩla we mwene ũmĩkalĩle, no kũya mũsala wayo, ndwamba kũtw'ĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ithyĩ andũ ala twĩ Kenya, this is our land, na no mpaka tũũngame na ũla w'o. Ĩvinda yĩmwe, Ruto nĩweie mũnene wake, Uhuru, amwĩa, yuyu, kula ĩla ĩnaũvĩtithisye, nĩyo ĩnambĩtithisye. Kwoou ethĩwa nũmbĩa nĩthi, twaĩlĩte kũthi ithyonthe. O nake Gachagua na Ruto maĩle ũthi o monthe. Kĩĩ nĩ ĩtina wa Kenya kumya mawoni ma kũmũveta mũnini wa mũsumbĩ kuma ũtongoinĩ, vala metho onthe yu masyaĩĩsye mbunge nene ũndũ mũtalatala ũsu ũvikĩa na kũneenanĩsw'a vamwe na kula ila syũvikĩa na kũkũnwa sya kũng'uthũla Gachagua kuma ũtongoinĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mwĩĩtu wa mũika mũnini nĩwaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 ĩtina wa kũũmĩw'a mũno na kũvukw'a nĩ mwanake ũmwe wa bodaboda ũla ĩmũkuĩte ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ amũtwaĩte kĩsionĩ kya Mwanyani. Kwĩanana na mwĩĩtu ũũ na ũla eyendete mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmwona mũnyanyae nĩ kana mwanake ũsu wa bodaboda amũkuie kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ amũtwaĩte kĩsionĩ kya Mwanyani lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Ĩndĩ mavika kĩsionĩ kya Katetanĩ, mwanake ũsu atwaa mota kĩthekanĩ na kũmũũmĩsya mwĩĩtu ũũ kũũ na moko, na ĩtina amũvukya vala wĩsie kwĩtanwa nĩ atai ma bodaboda ala meĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩu, ala mamũkwatie mwana ũsu na kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi vala yu ũendee na kũsiĩĩwa. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwĩĩtu na ũla tũũmũvatisa ĩsyĩtwa Benedetta elesye kana eũkĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmwona mũnyanyae. Vala mavika mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ ũtukũnĩ ya kũamũkĩa ũmũnthĩ, moosie mota melekele kĩsionĩ kya Mwanyani kĩla kĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Ĩndĩ maithengeea kĩsionĩ kĩu, mũndũ ũla wa mota emũkuĩte eelelũka na esĩla nzĩa ĩngĩ, vala ũmũũmĩisye mũno kwa kũmũkũna na ĩvia kũũ, kũmũkitũa kw'oko, na ĩtina kũmũvukya. Saa 4 niliitwa na one of my friend nikuje nikamtembelee huku side za Machakos. Kukuja huku tukafika, tukakutana naye, akanipeleka mahali tukachill kiasi kidogo kidogo, kukakaa, akaniambia niende nilale kwake 'cause ilikuwa late. Nikapanda nduthi yangu, kulikuwa na nduthi mbili, nikapanda yangu hivi, akapanda yake. Wakatutangulia, si tukawafuata nyuma, 'cause mi sikuwa najua mahali tunaenda. Sikuwa najua place anakaa. So tukiendaenda, mwenye alikuwa amenibeba, huyo driver wa nini, wa motorbike, akaacha njia yenye tulikuwa, akaacha main road, akapita rough road fulani hapo. So ile kung'ang'ana na yeye, tuka nini na motorbike chini, akanivuta chini, akanitoa pants, tukaanza kuvutana naye hapo. Juu hiyo place nayo, hapo place tulikuwa, kulikuwa na ka mteremko fulani hapo. So na hizo mamawe tulikuwa tunavutana na yeye. Aka nini, hiyo kuvutana na yeye, akanivuta, tukateremka na yeye mteremko fulani hapo. Kulikuwa na shimo hapo fulani. So nilikuwa najaribu kujitoa, nikijaribu kujitoa hivi ananirudisha. So mtu akanirape. O na ũu wĩ o vo, mwĩĩtu ũũ nĩwĩsie kwĩtanwa na atwai ma bodaboda ala meewie kelele na mathi kũmwĩtana na mwĩĩtu ũsu. Moosa mwanake ũsu kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ na kũsembya mwĩĩtu ũsu kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, o maendee na kũumanĩa kĩko kyu, maelesya kana yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee ya mwanake ũsu kwĩthĩwa na syĩko sya ngũlũ, na ethĩĩtwe ndakuana mũsyĩnĩ wa Masakũ ũvathũkanu na mĩao, nũndũ waminie ũkũnwa mũũngũ na avatwa kũthũkũma wĩa ũũ wa bodaboda. Nimempeleka kituoni cha polisi mara yasiyopungua 10 akiwa na makosa tofauti, lakini mama yake ni mama ambaye humkana na kusema ni mtoto mzuri. Kwa hivyo ni jambo ambalo halijatufurahisha, ni jambo ambalo limekera watu wa bodaboda, na sisi tunataka tutoe onyo kwa watu kama hawa. Tutawachukulia tu kama wale ambao wanachukua pikipiki zetu, na kesho hata atashika mzazi wa mtu, kesho hata atashika mtoto mdogo, a minor. Kwa hivyo hii ni kitu hatuwezi ruhusu. Mimi nimekashifu na nimeikataa kwa hali ya juu. Kwa hivyo Kijana mwenyewe wakati tumepeleka station, Kijana tu anakaa mauru mauru, anafanya tu kazi ya bodaboda, lakini alikuwa amesimamishwa. Kwa hivyo anakuja town kama amejificha. Anafanya kazi ya uhalifu na anajificha. Kwĩanana na Doctor Mainga Macharia, nĩ kana mwĩĩtu avika sivitalĩnĩ nũkwatie ũiiti ũla waĩlĩte wa kũtumwa itau ila e nasyo, o ũndũ ũmwe kwovwa ĩsango kw'okonĩ kwata ũtao. We received a patient in the early hours of the morning with a history of being violated by, and also, when we received the patient, we noticed that she has a cut wound on the right leg and also pain, which on imaging we found out that we have a fracture of the wrists also. So she has the two wounds, and we did the relevant management. We closed the wound, and the wrist fracture has also been managed, and we are working with the police to follow up on the case moving forward. Kĩko kĩĩ nĩkĩendee na kumanĩwa nĩ ene nthĩ aingĩ, mevo atwai ma bodaboda na mũno ala mathũkũmaa wĩoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, maiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kwanangĩwa ĩsyĩtwa nĩ andũ ta asu, mayenda yu mwanake ũsu osewe matambya momũ ma mĩao ethĩwe ĩsomo kwa ala angĩ methĩwa me na mũtuo ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ twĩkwatĩw'a kana aki ndĩkũatĩĩwa na kamwĩlĩtu kau kaikwata aki yako. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo sya ndĩni kĩvathũkany'o iyĩthĩwa iilikĩlĩĩlwa vaa Kenya, ĩndĩ syĩthĩwa iinengwa mwanya wa ũtwaĩĩsya ũthaithi kwĩanana nasyo mbene. Nĩwasya kana katiba ka Kenya nĩketĩkĩlĩtye vethĩwe na ũthasyo wa ũthaithi na kana silikalĩ yake nĩkũkitĩa vethĩwe na ũthasyo ũsu wa ũthaithi. Aneena ndeto ii ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Mĩlĩmanĩ Ilovi, vala eatĩanĩte na mũka wake Rachel Ruto, ayasya kana maũvoo ala methĩĩtwe maineenanĩw'a kũkonĩa ũthaithi mayaĩlĩte o na vanini. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. And they are hidden in the blood of Jesus, where the enemy cannot locate them. Kavindanĩ kaa ũneenany'a wa kwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũendee. When the disciples heard this, they fell face down to the ground. President William Ruto nĩwevetanga na vaasa na kũneenea ũndũ ũsu, o na kwĩtha ũmũnthĩ etambũkĩte kanisanĩ wa AIC Mĩlĩmanĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũte na kwĩtha aingĩ meteelete mone kana ũtonya kũneenea ũndũ ũsu. President vandũ vake nĩwatũmĩe oviso yitũ na ũthaithi kũneenea wendekethyo ũla wĩthĩĩtwe ũetete muutĩa mũvyũ kuma kwĩ atavany'a va nthĩ ya Kenya wa kwenda mwĩao wa kũlũnga makanisa na ũthaithi wĩkavĩtũkĩthw'e ayonekana kũleana naw'o vanene. As government, we respect our constitution. The preamble of the Constitution of Kenya says, "God of all creation." That is the beginning of the Constitution of Kenya, meaning that we surrender to God. And that is why Kenya shall continue to be a God-fearing nation. And we will defend the freedom of worship in our republic. We will make sure that we don't compromise, and there will be no limitations or compromise on the freedom of worship in Kenya. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship. Mũtalatala ũũ no ũla ũthakĩtw'e mbungenĩ ya Senate nĩ seneta wa Tana River, Danson Mungatana, ũnolotete kũlũngwa kwa makanisa vaa nthĩ ya Kenya, kwĩ vo makanisa kũĩva koti ĩtina wa kĩla mwaka, vala yu President wonekana aileana na kĩ, aiweta kana ta silikalĩ meyumĩtye kũnenga kanisa ũthasyo wa ũthaithi vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ o na ũmwe, ayenda athũkũmi ma Ngai manewe mwanya kwĩvangĩa mĩao yoo na ũndũ ũthaithi waĩlĩte ũtwaĩĩw'a. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward. because that was the recommendation of the task force I appointed under Reverend Mutava Musyimi, that the religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Karibuni nyumbani. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũima wa ene nthĩ nĩwaĩla nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwe yĩkĩĩthya kĩla wodi nĩyeethĩwa na sivitalĩ wa level 4. Aiweta kĩu etwaĩĩsya kwa kwambatya ndeve masivitalĩ ma level 3 nthĩnĩ wa wodi isu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe isionĩ sya Kĩthoko Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, ngavana Wavinya nĩwaweta kwĩthĩwa na masivitalĩ ma level 4 wodinĩ isu nĩ kũmina mathĩna ma ũnyivu wa ndawa ila syĩthĩawa itatonya ũtwawa nthĩnĩ wa masivitalĩ ma level 2 na level 3. Ene nthĩ makethĩawa matonya ũkwata ndawa isu nthĩnĩ wa sivitalĩ ii sya level 4. Octobius ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kĩthioko kũya Masinga, ngavana Wavinya aweta kwa kwambatya ndeve sivitalĩ sya level 3 nginya level 4 nthĩnĩ wa kĩla ward ya kaũntĩ ya Masakũ, ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa matonya kũkwata ũiiti nesa, na mũno ĩtina wa kwĩthĩwa ve ndawa itanenganawa nthĩnĩ wa sivitalĩ sya level 2 nĩ kumana na kũkosekana kwa ũtũĩka ũla waĩlĩte wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ isu. Nĩwĩsĩ ve ndawa sya level 2, twĩ na level 2, level 3, level 4 na level 5. Na ma nurses na ndakĩtalĩ ala mathũkũmaa level isu, wa level 2 ndanengane ndawa ya level 3. Nĩtakwatĩanĩa? Wa level 3 ndanengane ndawa ya level kyaũ? 4. Wa level 4 ndanengane ndawa ya level 5. Saa ingĩ ĩla waw'a andũ masya tiendie talya ĩthĩa ndawa, nũndũ ĩ, nditwaa ndawa ingĩ sya level 5, level 2, ũthi ũnenge mũndũ ũmũae naku ndwĩ qualified. But kũmina thĩna ũsu, naisye kĩla ward, kĩla ward nĩ upgrade sivitalĩ ĩmwe ĩla nene nĩmĩtw'ĩkĩthye level 4 nĩ kenda nĩete ndawa kũũ nthĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala ũkũweta kũseũvya kwa sivitalĩ ii nthĩnĩ wa kĩla ward nĩ kũmina mathĩna ma ndawa isio sya ndũanĩ. Eweta budget yĩvo ya kwambatw'a ndeve kwa masivitalĩ asu, wĩvo sivitalĩ wa Kĩthioko level 3. Ndawa syakwa mbingĩ syathi vaa Masakũ, ona syathi Matuu, ndiũneena naĩ, nĩmũmbelewa, syathi kũndũ kũngĩ, avĩti nomo mokaa makeka ata? Mũieke nambe kũete kũ, nĩole nĩete va. Naisye, ona ĩno yenyu yĩ vava, I am upgrading it, na already ĩna budget. Syĩna ya Kĩthioko, yĩna budget. Kĩla ward, twĩthwe na sivitalĩ nzeo, na ndakĩtalĩ mũseo, andũ masyaĩe vau. Ona theatre. Twĩkĩe theatre vau, ala maũtema, matemewe vau. Ĩla ũwau wazidi, nĩw'o maĩle ũtwaa kũla kũngĩ. Na sivitalĩ ya Matuu, mũtwaawa Masakũ nĩ CT scan. Mwĩ mũkakũniwe CT scan Masakũ. Building ĩsu nĩendee na ũmina vava Matuu, mũikaenda Masakũ, CT scan na X-ray na syĩndũ syonthe ikakũnĩawa vaa. O ĩngĩ, ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ silikalĩ mbĩtu ya Masakũ, aiweta maendeeo maingĩ ta maneethĩĩtwe maivũthĩĩw'a kumana na maũndũ ma ũlũsani. O ta ũu, eweta kĩeleelo kyake ta ngavana wa Masakũ nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ kwa kĩkĩo kĩnene kya Ngai. Mathĩna ma myaka 10 na mũthenya ũmwe. Wĩa ũsu w'onthe mũkwĩw'a nĩthũkũmĩte no wa myaka yĩana ĩla. Keka ninyie nekalile Masakũ myaka ĩsu 10, yĩmbwa yĩ mbee. Kew'a nyie ũmũnthĩ nĩ na malelũ mbee wa thanthatũ nĩendee na kwĩkĩa lami. Mbesa isu inaendaa va? Na andũ amwe mesĩ kwĩyosea ne raia yĩ thĩna. Na nĩwĩsĩ kĩng'ei kyoona mũndũ ũla ũngĩ kyonaa ta kĩng'ei? Yu ĩla ĩnamavingĩie maũndũ, ũnonie mangũna na 650 million. Nĩmũmbelewa? Nũndũ manoyaa, meonany'e ta nũya ata. Ngai nĩwe wĩsĩ thayũ wakwa na ngoo yakwa. And I'm not answerable to human beings. I'm only answerable to God. I want to assure you, as the people of Machakos, I will continue doing the work of God. And it doesn't matter kĩla andũ meũndavya. Ai, hey, mwaitũ ambĩie vingaa matũ ĩkĩa cotton. No isisya mbee. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Octobius Mbithi. Na tũisonga na mbee, nĩ ũvuũkyo mũnene kwa ekali ma ũtũi wa Katuoni kũũya wodinĩ ya Kee, ĩtina wa mũlati wa ngome ĩla yambĩĩw'e nĩ ikundi ya African Sand Dam na ĩla ĩngĩ kũtũmĩka ta kĩao kũminũkĩlw'a kwakwa nĩ ikundi ya Job Tuta Foundation. Kũminwa kwa ngome ĩno kwĩtuma ũkui na vamwe na kũkwatĩkana kwa kĩw'ũ kwĩthĩwa kwĩ laisi kĩsionĩ kĩĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na afisa mũnene wa ĩkundi ya Job Tuta Foundation, Paul Nzomo, nĩ kana mũradi ũũ waetetwe nĩ shirika ya African Sand Dam, na vala kwĩanana na mũtalatala wa ĩshirika yĩĩ na ũndũ ũthũkũmaa, waki wa ngome ĩno ũnakonasya mwene nthĩ ũla ũkwĩtha ndatetheka na mũradi ũũ, na ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ wĩa ũla manaĩlĩte ũkũna ta wa kusũsya mũthanga, nĩw'o ĩkundi yĩĩ ya Job Tuta Foundation ĩlikĩile kũtetheesya kenda kũĩkĩĩthya kana ngome ĩno nĩyathela kwa mĩtũkĩ. Shirika ya African Sand Dam nĩnakwatanie na ene nthĩ ma vaa Katuoni, ndũa ithiũũkĩte vaa, mamanenge sand dam ĩno, mamanenge materials na mamanenge manpower na maũndũ ala ma moko ta kusũsya, kĩla tũkĩta backfilling, mamanenge mwanya ũsu maendee nakyo. Ithyĩ ta Job Tuta Foundation nĩmatũkũlilye tũkũmatetheesya kwĩkĩa backfilling, kwĩkĩa material katika boxes ithi inatwĩte ĩtina wa maa kama ũkũta, nĩ kenda wĩthĩe kĩsio kĩĩ nĩkyatw'ĩka o kĩtũmĩke ta drift kana kĩao kĩla makatũmĩaa kũ access kuma vaa ngũlũnĩ makĩlanĩlye kwambata mũũsinĩ na kũ access area ii sya Kee. Ngome ĩno yĩkwatiwe kũkwatany'a isio vaa Kee nũndũ yĩthekete ũmĩka ta kĩao, ĩngĩ ĩkĩlaisĩthya ũkui, ũtandĩthya, na ĩndĩ ũkwatĩkani wa kĩw'ũ kwa ene nthĩ ala matonya ũkĩtũmĩa maũndũnĩ kauta, wĩvo ũĩmi wa ũng'ithya. Andũ ma Kee kwa jumla mena ũtanu nũndũ ĩtina wa twamina kusũsya vaa na maendeea na mũpango ũsu wa kwĩkĩa drift, nzĩa yĩtha yavingũka na nĩmekwĩtha mena kĩw'ũ kingĩ nũndũ kwasisya ĩũlũ yĩĩ yonthe yĩtha yĩsilanga na nĩmekwĩtha mena kĩw'ũ, na nĩvo tũũkũlya masyoke ĩngĩ makwatĩanĩe kĩw'ũ kĩĩ kĩtonye kwambatw'a vandũ wĩthĩe no kĩtũmĩke o kũu mĩsyĩnĩ. Na twĩasya mũndũ aathimwa no ũseo akatũnga kw'oko o kũu mĩsyĩnĩ, kĩla tũkwĩtaa returning back to the society. Na nĩtũũtũngĩa patron witũ, Mheshimiwa Job Tuta, mũvea nũndũ wa kwĩtha ĩla proposal ĩsu ĩnaetiwe na andũ ma Kee ward, ndaneeĩmĩlea na nũnatwĩie nĩtwĩkĩe juhudi ĩla ĩtonyekana nĩ kana mũpango ũũ wa ũmũnthĩ wĩthĩe ũtonya kũtonyeka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.